Belai kheno uanama sisa chini rajyo tabuk, bisas khai siklarokni bagwi. Sikkito siklarok, jara madhyamik pass, 12 pass, BA pass, MA pass, B.Ed khaijak, D.El.Ed khaijak, nursing khaijak, engineer theke arombo khaiwi bibinno stream o jara lekha pora khaiwi nok nukhung, bihik bwsa, takhuk bukhuk bebakno salsa mwnwi rwano, khatung rwano hwnwi uansugwi buma buphasongbo kosto khai pora suna khai rwkha, bobo porikha, kintu tabuk samung kunu bebosta kwrwi, belai khe uanama sisa. Tabuk bisas khaiwi chini bubagrasongni sorkar, BJP ni sorkar phaimani yagulo bekarni moha sumudro chwng tabuk kochok tongnani nang tongkha. Sara desho to tongono, chini rajyo bo tini bhoyonkor babe bekarni songkha bari masa khe bari tongo. Tamo khainai? Ang 2024, 2025 ni report nokhuyako. 2025 o koijona chakri mankha, koi hajar chakri tlangkha. Othocho protek bosor 4-5 hajar kaiwi kebo retired wngo, kebo thwio, kebo chakri yakaro. Ahai khaiwi protek bosor tabuk prai 4-5 hajar borok retired wngwi chakri yakarwi kebo lama chongmani bagwi chakrini jaga bukcha wngwi. Ang kwtal khe post ni kok saya, Bamfront sorkar tongphuru je post tongmani, je chakri tongmani, o chakri pojon tini supungjaknani kok kwrwi. 2017 salo ni 31 December o Group A chakri khainai tongmani 4741 jona. Tini 2024 o 6239 jona promotion wngwi kisu borokni chakri hoito Group A o barikha thik 1498 jona chakri khainaini songkha barikha Group A o. Kintu Group B 7117 jona tongmani 17 ni 31 December porjonto. 2024 o bini songkha phai nokhor paikha 4391 jona. 2726 jona chakri khainai Group B o komi thangkha. Sobche maraktok wngkha Group C, 92,738 jona tongmani 2024 ni 31 December wngkha 75,640 jona, 17,098 jona Bamfront ni amolo je chakri khainai rok, o chakri tini komiwi sunno wng thangkha. Group D 48,235 tongmani 2024 ni 31 December o 18,799, orthat 29,436 jona komiwi thangkha. Prai 1,52,831 jona tongmani 10,323 no bad rwui tabuk chakri khainani songkha wngkha 1,05,069 jona, orthat 47,762 jona Bamfront sorkarni amolni chaite chakri tini komiwi thangkha. Aboni bising 2025 o tai ontoto pokhe 6-7 hajar kebo retired wngkha, kebo thwikha, kebo chakri yakakha. Hwnkha hwnkhe o songkha komse kom nini 50-55 hajar o thang sogwinai. Chakri hoitoba rwkha i 25 o koi hajar, boro jor 1000, 1500, aboni bisi to kunu mote wngnani kok ya. Tini aboni bagwi siklarokni emang nuknani jaga tai kwrwi kha. Interview kwrwi, othocho protek office o thani bebak jaga no sunno, tamnai office o borok kwrwi, nangmani borok kwrwi. Tini aboni bagwi hajar hajar siklarok rajyoni baire, hajar hajar siklarok tini BA pass khai, MA pass khai, rajmistri ni samung, jugali ni samung, Tini Agartala kunu dogan bad kwrwi bola jai. Fast food ni dogan, tiffin ni dogan, 100 jonani bisingo Tiprasa chwla bwrwi kom hwnwi no 60-65 jona wngnai. Joto tamnai bazar kotor mall o thangdi Tiprasa siklarok. BA pass, MA pass, 7000, 8000, 9000, bibinno nursing home o thangdi, dogan kotor o thangdi, 7000, 8000 takani binimoye borok samung tangnani banta. Upai kwrwi bohok tongmani bagwi, thangwi tongnani bagwi tini nogo haino pok pok achuk tongmani chaite 7000, 8000 ni samung tangnani nangwi tongo. Belai kheno uanamasingcha tini obo hai khe bahai khe cholinai. Sorkar chakrini kunu kok kwrwi. Chini jara rajniti khainai rok bo sasok gosti borok to kok saya no saya. Tini Tipra Mothani sikla bodol wngthung, satro bodol wngthung, ba Tipra Mothani dol rok wngthung, sal phaikhai jatera jat kok sai walai laio, kok banglai laio. BJP Motha, BJP, BJP Motha, Motha. Kintu borok bahai khe thangnai, sikla rok bahai khe thangnai, aboni bagwi kok kwrwi. Hwnkhe tamo khe wngnai? Ekdike eirokom ekta obostha, opordike lakai phasai nawi bebsa banijyo khaina, obo bo tini kwrwi. Ekebare kami amchai tabuk electric auto, tom tom, kupulung, passenger maya, lakai sui maya, down money rwi gari nakha, garini rang sui maya, bondon lakai nawi kisa misa bebsa khainani chai tongmani bebsa banijyo choliya, lukuni yago rang kwrwi. Opor hai ekdike omtwi obostha, agini hai ST corporation loan kwrwi, Pradhan Mantri Swarojgar Yojana ni loan kwrwi, Swabolombon ni loan kwrwi, bibinno scheme tini o jaga kwrwi, sikla ham kwrwi. Hwnkhe aboni logi se tabuk chuwak dogan kwtal sakhe kwtal khuluk laimani goti kwrwi tabuk. Protek Mandai bazaro se tabuk dui duita chuwakni dogan. Khumulwng chuwakni dogan, Takarjala chuwakni dogan, Chompuijala chuwakni dogan, Borakathal chuwakni dogan. Emon kuno hati kotor kwrwi je hati kotoro chuwak dogan kwrwi. Chuwak dogan, nesa samogrik, drug, orchestra, jandi mundi, ei somosto bai kwrwngwi chini siklarokni bobisot thwinani banta wng tongkha. Kaje obo je bonya takhorok bukhorok. Obo hai khe jodi cholikha hwnkhe chini existing, chini thinang ahaino kwmanani banta wng thangnai. Karon thinang tongnai, existing tongnai, sikha, bidya, buddhi, gobesona, bigyan, projukti, bini bisingtwi se nini existing tongnai, thinangni kaham wngnai. Tini somosto jaga khochorjak, lekha porani jaga khochorjak, drop out bang mankha. Tini uccho class lekha pora khaina hwnkhe rang sara kuno lama kwrwi, i bhoyonkor obostha. Kajei obo hai obostha choli manya. Aboni bagwi ang sanai takhorok bukhorok phaidi o tongmungno kaham khlaina bagwi khorang tisalainani nangnai. Ahai khe Tipra Motha BJP borok walai lainai, nini bagwi walaiya, nini samungni bagwi walaiya, nwng thangnani bagwi walaiya. Borokni MLA wngnani, ADC member wngnani, borokni nukhung chana bagwi borok walai laiwi bongni jagano borok kotor kheno swnamnani banta khailai tongo nini bagwi ya. Kajei obono chwng uansugwi chwng siddhanto mananai, sothik siddhanto nanani bagwi ang joto siklarokno koboknai, bebakno hambai.